Bonjour bei Miersch TV. An zwou Wochen ass schonn grouss Vakanz an d'Kanner brauchen sech net méi moies op de Schoulwee ze maachen. Mee grad iwwert deen Schoulwee goung et bei enger Aktioun vun den Elterevertrieder. Si hunn sech moies mat de Kanner op de Wee an d'Schoul gemaach an zwar um Vëlo. Op engem sougenannten Stärentour sinn d'Kanner aus alle Richtungen an hir Schoul um Krounebierg gefuer a mir mat der Kamera hannendrun. Haut war eis zweet Editioun vum Stärentour. De But vum Stärentour ass de Kanner de sécherste Wee mam Vëlo ze weisen, sou dat se dann, elo wou de Summer oder déi schéin Momenter kommen, déi schéin Zäiten, dat se dann och mam Vëlo kënnen an d'Schoul gefuer kommen. Also zu Miersch hu mir schonn d'Chance, datt mir ganz vill Vëlosweeër hunn. Et si Plazen, déi geféierlech sinn. D'Kanner kréien och ab dem Cycle 3 e Plang ausgedeelt, wou se dann gesinn, wéi si sécher an d'Schoul kommen. Et si Weeër, do kënne se ouni Problem fueren, anerer musse se oppassen. An dann um Plang gesäit een och déi Plazen, déi geféierlech sinn, déi si rout markéiert, do mussen d'Kanner vum Vëlo erofklammen. Jo, de Schäfferot seet dann emol effektiv den Elterevertriederen e grousse Merci wéi déi hei Organisatioun war richteg flott de Moien. Ech mengen si hunn dat immens gutt organiséiert, sou als Remplacement vun engem aneren Tour oder vun der Coupe scolaire war dëst natierlech elo schonn e Succès fir dat zweete Joer an ech hoffen, datt d'nächst Joer nach méi Kanner matfueren. Also et kann een wierklech vun iwwerall vu Miersch mam Vëlo an d'Schoul fueren. Et ass ebe just, et ginn natierlech op all Streck nach een oder zwee Punkte wou een dann als Kand vläicht muss vum Vëlo erofklammen. Wann d'Kanner dat maachen, sech bei der rouder Lut stoe bleiwen, drop drécken, da mam Vëlo iwwert d'Strooss ginn an dann erëm drop klammen, da geet et u sech. Ganz optimal ass et nach net, mee mir sinn am gaang drun ze feilen, datt datt et geschwënn awer méiglech sollt sinn, vun iwwerall dohinner ze kommen. Ma lescht Joer hate mer e bësse méi wéi 30 Kanner an dëst Joer hate mer wäit iwwer 50. Dat heescht, mir gesinn, datt déi zweet Editioun schonn e grousse Succès huet a mir hoffen natierlech bei der drëtter, véierter a sou weider, datt ëmmer méi Kanner wäerte kënnen dobäi sinn. Also wa mir mat den Enseignanten schwätzen, soe se schonn, datt datt et tendenziell an d'Lut geet, datt ëmmer méi Kanner awer mam Vëlo an d'Schoul kommen. Ech mengen, d'Kanner hunn einfach ze mann Beweegung. Si mussen einfach Éischtens och méi sécher ginn um Vëlo an da muss se sech iwwerhaapt am grousse Ganze méi beweegen. Och ze Fouss an d'Schoul goe wär am Fong wär am Fong d'Léisung. Et gesäit een einfach, datt nach ze vill Leit hir Kanner mam Auto an d'Schoul féieren oder mam Auto op de Bus féieren. An d'Kanner brauche moies, mëttes an owes natierlech Beweegung. Wann een am Mierscher Park d'Juegd oder Haupeschbléiser héiert, da gëtt do net geschoss, mee et ass erëm Zäit fir den internationale Concours vun den Trompes de Chasse Benelux. Dat war uganks Mee endlech erëm de Fall, nodeems och dës Manifestatioun der Pandemie puer Joer zum Affer gefall war an also fir d'lescht 2019 zu Miersch Statioun gemaach huet. Elo waren d'Bléiser, oder d'Sonneuren, wéi dat heescht, also erëm am Asaz. Scho Freides owes ass et lass gaangen mat engem ganz flotte Concert an der Kierch zu Miersch, ier et dann Samschdes am Park ënner net ëmmer optimale Wiederkonditiounen zum richtegen Concours koum. Eenzel Sonneuren a Gruppen hunn alles ginn a fir et iwwerhaapt bis heihinner ze packen ass net evident. Dat éischt wat e muss hunn, dat ass e muss e gutt Gehéier hunn, well hei op deenen Naturinstrumenter hues de jo keng Vantillen an da muss de e gutt Gehéier hu fir d'Téin ze treffen an och fir d'Téin richteg ze produzéieren an déi Téin déi kommen eigentlech eraus vun dengem vun denger Loftröhre no uewen, wou s de se erausbléist mat enger gewëssener Force, da gi se méi héich oder méi niddereg. Net evident also, an dofir ass och net all Jeeër en gudde Sonneur. Ech hu scho Problemer, ech kréie keen Toun eraus. Et geet einfach net. A wou soll ech déi Zäit huelen? Well e Sonneur, dat geet net an een, zwee Joer, dat muss ee schonn e puer Joer üben. Dat heescht also, dass een Ausdauer brauch fir richteg a flott spillen ze kënnen. Dat bedeit och, dass et net esou einfach ass mam Nowuess. Well fir dat Instrument da richteg ze spillen, dat dauert zwëschent 5 an 10 Joer an dofir fanne mer schlecht. Mir hunn elo momentan 4 Schüler, mir si glécklech wann vun deene 4 een herno bleift, da si mer scho glécklech. Nieft dësem Concours war awer och den Dag vun der Juegd am Mierscher Park an do krut een alles ronderëm d'Juegd gewisen an natierlech och wëld Spezialitéiten z'iessen. Net jiddereen ass jo Frënn vun der Juegd, dofir muss een d'Juegd net verteidegen, mee erklären, seet de President vun der Federatioun vun de Jeeër. Mir maachen haut en am Déngscht vun der Biodiversitéit. Ech mengen, Mir wëssen, dass duerch de Klimawandel, dat ass ganz kloer, ass d'Wëldpopulatioun och extrem och gestigen. Mir wëssen, dass mer quasi all Joers oder all zweet Joer spéitstens eng Buchen an eng Eechemaascht hunn. Elo hu mer duerch d'Klima hu mer och ganz vill Buchestierwen an esou weider. Ech mengen, mir hunn de Borkenkäfer bei de Fiichten an esou weider. An do muss de Jeeër dann och agräifen, wat eise Rôle ass, fir dann och do deem ze hëllefen. Mir kréien natierlech vun der ANF vu Joer zu Joer ëmmer méi Oplagen an ëmmer méi ze schéissen. Mir probéieren deem gerecht ze ginn, mee op eng Manéier muss et awer iergendwann awer och duergoen, fir ëmmer nëmme vun deenen, soen ech, déi 620 oder 621 Juegdhären, déi dann eng Juegd gepacht hunn, dass déi fir all Schued mussen opkommen. D'Leit dobausse menge vläicht, ech weess net, de Syndikat géif dat bezuelen oder hei an do. Mee et ass letztendlech keen anere wéi de Jeeër individuell, deen dat muss bezuelen. Och de Buergermeeschter vu Miersch, passionéierte Jeeër, versteet d'Kritik un der Juegd net. Wann ech d'Juegd net hätt oder d'Horsitz net hätt, wou ech kann mech heiansdo zeréckzéien an op den Horsitz an einfach do d'Natur lauschtere goen a roueg sinn, moies fréi oder owes spéit, da géif ech dee ganze Buttek hei net packen. An ech géif awer och behaapten, dat d'Juegd muss sinn. D'Juegd gouf dann och excellent op dësem Dag vun der Juegd erkläert an och zum Beispill wéi eng Roll d'Hënn dobäi spillen a wéi se op hir Aufgab virbereet ginn. Et geet hei drëm, fir déi jonk Honn drun ze winnen, wat e Schwäin ass, dat se léiere bäiginn. Du gesäis se jo féieren dann e bëssen. Wichteg ass es, dass se laut ginn um Schwäin. Dat heescht, wa mir soe laut ginn, datt se billen. Domadder soen se eis herno an der Praxis, Do ass d'Schwäi, komm eis hëllefen. Da kënn e Schwäi, wat blesséiert ass, fir dass de bäikënns, da kënns dat Schwäi do erléisen. Den Hond léiert hei beim Schwäin, datt et e wierhaft Déier ass, wëll et jo kënnt, datt en net einfach blann drugeet. An e léiert awer och, datt en net soll fäerten an einfach bei Kräiz Däiwel wech wëll. Ech hu léiwer heen ass virum Schwäi, wéi wann d'Schwäi bei mech kënnt. Sou einfach ass et. Sou, dorëm geet et. Alles an allem, an och bei puer Reendrëpsen, e ganz flotten Dag zu Miersch am Park, wou d'Haupeschbléiser am Mëttelpunkt stoungen an iwwerall ze héiere waren. A Musek gëtt et natierlech och an der nächster Emissioun, da kucke mer nämlech ënnert anerem op d'Festivitéite vun Nationalfeierdag zeréck. Bis dohinner bleift gesond a monter, villmoos Merci fir d'Nokucken an. Bis geschwënn!